Iqnan khawf Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Muiq-eu arnan sheuq-anr bidaef keuvlaf mirnae Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav-aer yawshaef khanqsaer huiq luf. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khawf, nuisar of luf laer dawqcawq puq ma. Jarlif tiqdeuv-anr ghoe nae ghaq par yurgeuf kar-eu. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawzaq 17-anr aqduimaf haw kar-eu. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawzaq 17. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Miqyaer dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae laer taq mae. Kali laer aer-eu heu hmq-anr bae aqduimaf Aqkaqzaq ghawqmya ghaq maqsar sawr haw-euq maqsiq-aer lawr. Aqduimaf Aqkaqzaq deuq Kali, Kali, Kali laer aer-eu myaq mae-ar lawr. Aqcawq dawq-anr dzawgeuf nga jawr-aq, aqcawq-aq Kali laer maqkur nga-ar lawr. Larhuq khawfni Kali laer, Yeqsur Kali laer aer-eu mae-ar lawr. Taiq khawf Kali, par Kali, par Yeqsur Kali laer aer-eu mae-ar lawr. Gaqlar dawr khawf, nawmaf siqnya lawr taef, Christ laer aer-eu mae-ar lawr. Teumirnae aqcawq-aq Kali laer maqaer nga-ar lawr. Teumirnae aqduimaf-euq sanqbof lafkhoer heugar heujir saqlaq lor Pawrluv ka aq hawr-eu lav ir-euq yawkaq-anr caev caev laer kawv caev tiq mq dawv taq nga-ar lawr. Heu-aq Kali laer bi aer laer maqngeur nga-ar lawr. Kali laer bi aer laer nga deuq bae-ar lawr. Tsaq nar khawf dzawgeuf-ar lawr. Maqtsaq nar khawf yawqha nav jav-ar lawr. Tiqdeuq aqnav gharduq guiqlanq maqbaw, tiqdeuq aqnav gharduq guiqlanq bawni arciv cuiv aer keuv ma lawr-ar lawr. Aerkhawf ni sanqbof garkawv aer laer nmr maqngeur laer, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu laer aer keuv mawf-eu ma-ar lawr. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae laer aertaq nga-ar lawr. Jarlif-anr heugar aqduimaf dzawgeuf ngae, uqduq tanqnymr ghawqloe huiq gar jawr nar, tsawrhaq ghawqmya ghae gar jawr nar, armaf armur ghawqloe huiq gar jawr nar laer maqaer nga-ar lawr. Kali-euq lafkhoer jawr nar laer aer-eu nga-ar lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae arnyaf nyiq ghaq taef khawf ngir, smr ghaq taef khawf ngir, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-eu lof mae. Aqmeq. Tiqdeuq aqnav nga toq laer ngeur nar, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu gharduq ircuf smq pov ya sawr-eu mae laer jan jir jawr mae-ar lawr. Ircuf smq pov maqsawr khoerkeuvni tsawrhaq yawshuif maqpyeuflar laer aer-eu jir jawr-eu mae. Tiqdeuq aqnav nyiq pov sawr-eu jawr-eu mae-ar lawr. Tiqdeuq aqnav nymq-mr yaqgmq paw jir tiqgar nav jov jav nga ngeur nar, aqyawfmaf jawrgar lar-euq tsawrhaq yawshuif dawqtawvluf-anr ircuf sawr naeq-eu jir par jav-eu mae. Ircuf sawr-eu yawmuiq taef-a lawr. Ircuf maqya sawr laer aer maqngeur-ar lawr. Yeqsur Kali jan-anr nae hageuf, Yeqsur-euq lafkhoer jawrlar-euq tsawrhaq dawqtawvluf ircuf ya sawr mae-ar lawr. Bartirsaq ya kamq mae. Yawbae nan khawf aer keuv ma bartirsaq garkawv-ar lawr. Aerkhawf iqnan ircuf sawr garkawv aer nmr maqngeur. Ircuf sawr-eu baqdanae tsawrhaq yawshuif maqpyeuflar laer mawf-a. Yeqsur Kali-euq lafkhoer maqjawrlar-aer keuv tsawrhaq yawshuif maqpyeuflar-ar lawr. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer garkawv heu-anr bi shar sawr keuv mawf mya-ar lawr. Teumirnae aryaq yawnymr nymr laer garkawv heu-anr aer keuvlar-eu ma-ar lawr. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer heulof-aer ircuf heumyav pov sawr nar, ircuf heulof-aer sawr nar laer, armaf armur-anr khoer jawr nar-ar lawr. Armaf yawhuiq-anr khoer jawr nar, uqduq tanqnymr yawhuiq-anr jawr nar, tsawrhaq yawmyaq-anr jawr nar laer maqaer nga-ar lawr. Kali-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq taef-aer tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae laer aertaq. Aqmeq. Tormar aqyuif nyir deuq-or, nawr Kali-euq lafkhoer jawrlar ghaq maqlor, ngar Kali-euq lafkhoer jawrlar ghaq maqlor-aer sharnoeq kar-eu. Teumirnae yawqghaq navluf Jarlif dawqkawq-anr gar bi shar sawr mawf mya. Jarlif khar gui ngae-ar lawr. Jarlif tiqdeuv tiqdeuv gui ngae, Miqyaer ngaq-anr dawq jawr ngaeq nga, Miqyaer ngaq-anr jeq aer keuv mawf-eu nga laer, Miqyaer ngaq-anr jeq aer panmaeq mawf-eu nga laer bi shar sawr mawf mya-ar lawr. Jarlif heudeuq lafkhoer-aq, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae laer aer mae. Heugar jawr nar, heugar jawr nar laer maqaer, Kali-euq lafkhoer jawr nar laer aer-eu mae. Teumirnae gaq-eu zir yawqghaq navluf, armaf armur ghawqloe huiq gar jawr-eu navmaqtser, uqduq tanqnymr ghawqloe huiq gar jawr-eu navmaqtser, tsawrhaq ghawqmya ghae gar jawr-eu navmaqtser, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu laer iqnan muiq-eu aryaq lafkhoer heumyavni Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr dawqcawq puq ma. Yawqha nav khoertav Miqyaer-euq guiqlanq keuvle luf.